Ӗнер сӑвӑ ҫыракансем Пӗтӗм тӗнчери поэзи кунне паллӑ турӗҫ. Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗ йӗркеленипе ҫыравҫӑсем шкулсемпе библиотекӑсенче, ача сачӗсенче тӗлпулусем йӗркелерӗҫ. Наци библиотекинче сӑвӑҫсем ҫавра сӗтел тавра пухӑнчӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери поэзи кунне ЮНЕСКО йышӑнӑвӗпе 1999 ҫулта уявлама пуҫланӑ. Унтанпа пирӗн республикӑра та сӑвӑҫсем ҫулсеренех халӑх умне тухса хӑйсен хайлавӗсене вулаҫҫӗ. Раҫҫей писательсен союзӗн Чӑваш Енри уйрӑмне ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса канашлама тӗрлӗ сӑлтав хистенӗ. Мӗнле пурӑнаҫҫӗ паян пирӗн поэтсем? Мӗн ҫинчен ҫыраҫҫӗ? Чӑваш литературинчи поэзи шайне мӗнле кураҫҫӗ? Мӗнле ҫӑнӑхлӑхсем кӗртмелле? Ҫавӑн пирки калаҫу. Вот ҫыракан, паян ҫыракан поэтсемпе курнӑҫас килчӗ. Паянхи тӗлпулура питӗ вӑйлӑ шухӑш каларӗҫ. Виктор Гюго каланӑ сӑмахсем. Халӑхӑн шӑпине унӑн литературипе хакламалла. Ку питӗ вӑйлӑ шухӑш. Ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗ умӗнче ҫивӗч тӑракан ыйтусенчен пӗри тӑван литературӑра ҫӗнӗ ӑру хӑварасси. Сӑвӑ ҫыракан чӑваш сахал мар, уйрӑмах хӗрсем хушшинче, анчах вӗсене пуҫтарса унчченхилле Сунтал, Ҫилҫунат йышши литпӗрлешӳ йӗркелеме вӑхӑт. Союз правленийӗнче яш-кӗрӗмпе ӗҫлекен Мальвина Петрован кун пирки хӑйӗн курӑмӗ. Ҫыравҫӑсем, писатели, драматурги вӑл прозӑра ытларах вӑй хурать-и, вӗсем паянхи самана таппине йышӑнса ун тӑрӑх утаҫҫӗ, пурнӑҫ ҫулӗпе ун тӑрӑх утаҫҫӗ. Халь те ҫамрӑксем пирӗн, вӗсем ытларах интернетра. Кӗнеке шучӗпе эпир мухтанма пултараймастпӑр. Паян эпӗ Контактра е ытти социаллӑ тетелте кӑларса хутӑм пулсан ӑна Америкӑра та вулаҫ, ӑна Францире те вулаҫҫӗ. Эпир ирӗклӗрех пуль халь. Ҫӳлти хӑва, Турӑ, ҫутҫанталӑк тетпӗр панӑ хӑвата ҫав кутамккана сан пурнӑҫ ҫулӗпе пурпӗрех йӑтса тухмалла. Раиса Сарпи чӑваш халӑх поэчӗ, тухӑҫлӑ ӗҫлекен автор. Вӑл кашни кун ҫырмастӑп, анчах хатӗр хайлавсем виҫӗ-тӑватӑ кӗнекелӗх тет. Чӑвашсем юлашки тапхӑрта ҫуллен йӗркелесе пынӑ чун ҫӳревсене ҫӳрекенскер халӑхӑмӑр утса тухнӑ кун-ҫула тӗпчесе поэмӑсем ҫырать. Каласшӑн эп, ҫӗршывӑмӑр ҫава. Эфиопра ӑна эп кӑларасшӑн. Эфиопсем Эф уписем тесе эп ҫирӗппӗн сире халь пӗлтеретӗп. Ан тӑтӑр критика йӗкӗлтесе ҫак тӗслӗх ҫӗнӗлӗх Руҫ Раҫшӑн тетӗп. Василий Кервен Союзӑн хальхи ӗҫне иртнӗ ӗмӗртипе танлаштарать. Паллах, кашни самана хӑйӗн ӑрӑвне ҫитӗнтерет. Вӑхӑт пире улшӑнма хистет. Анчах аслисен ӗҫӗнче кӗҫӗннисен вӗренмелли пурах. Паянхи литературӑна критика ҫитменни аталанма памасть тесе шутлать Кервен. Мухтавни кӑна вӑл сахал, начар вӑл, тӗрӗссипе каласассӑн. Вӗсене кӑтартасси, ҫитменлӗхӗсене куҫаранах каласси, анчах вӗсене хӑратса мар, хавхалантарса. Вот ҫакӑ пулса пытӑрччӗ пирӗн. Тепӗр хут калатӑп, критикӑна пирӗн ҫине тӑрсах аталантармалла. Вот Хусанкая илер-ха. Чаплӑ поэт. Ҫав вӑхӑтрах вӑл критика япалисем ҫырма ӳркенсе тӑман, хӑраман. Ҫапла, кирек мӗнле халӑха та унӑн литературине кура хаклаҫҫӗ. Мӗнле вырӑнта пирӗн поэзи хальхи Раҫҫей, тӗнче картти ҫинче? Ҫыравҫӑсене ҫакӑ та шухӑша яма тивӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Игорь Ульянов.